di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa Dada Lia. Iha edisaun programa Dada Lia ba ohin nian sei ko'alia kona-ba preparasaun Dili Institute of Technology, DIT, ba serimónia graduasaun DIT nian ba dala 16. Di'ak maluk sira, atu hatene kle'an kona-ba oinsá preparasaun DIT ba serimónia graduasaun ne'e rasik, iha ona ha'u-nia sorin Reitór DIT, Señór Álvaro Menezes. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak, hanesan ohin ha'u mensiona katak hela de'it semana hira ne'e DIT atu selebra ka atu halo graduasaun ba finalista sira. Oinsá ho preparasaun em termos de fatin, no mós graduadu na'in hira mak sira? Di'ak, tinan ida-ne'e tinan ne'ebé la oportunu ba ita-nia inan-aman sira, tanba ekonomia la'o ladún di'ak. Entaun, ne'e afeta tebes ba oan sira. Indústria ne'ebé ke la'o ladún di'ak, afeta tebes ba oan sira nu'udar estudante. Primeiru, rendimentu inan-aman sira menus, tanba ne'e maka finalista barak maka la konsege gradua, tanba osan hodi selu eskola para atu graduasaun nian, inan-aman barak maka seidauk iha kapasidade natoon. Segundu, prosesu graduadu sira. Graduadu sira atu tama iha faze kandidatu graduadu, ne'e ke liuhusi prosesu finalista ida. Sira tenke aprezenta sira-nia monografia. Antes tama monografia, sira tenke halo peskiza, kolesaun dadus. Agora, ita-nia indústria foin hamriik fila fali, entaun kuaze sira barak mak lakohi simu estudante sira atu bá halo peskiza ne'ebá. Entaun difikulta estudante sira iha prosesu finaliza sira-nia estudu. Jadi, ida-ne'e mak halo númeru ne'ebé, númeru graduasaun ba períodu novembru ne'e, númeru ne'ebé ke ki'ik. Agora kuaze estudante la to'o 300. Besik 300 atu tuir graduasaun. Agora, kona-ba preparasaun, preparasaun DIT nian ba atu hasoru festa graduasaun finalista, estudante finalista sira la'o di'ak. Ne'ebé lojístika kuaze iha fatin hotu ona. Ita konvite hasai hotu ona. Depois, ami hein de'it ona despaxu husi Ministru Ensinu Superiór kona-ba estudante sira ne'ebé ke atu tuir graduasaun iha 29 oin mai ne'e, semana oin. I fatin graduasaun ne'e resintu iha DIT. I preparasaun kuaze 80%. Di'ak, iha dia 29 agora fulan ida-ne'e, DIT realiza serimónia graduasaun ba dala 16. Prosesu saida mak DIT atinje ona durante harii to'o oras ne'e? Di'ak, iha fatores ne'ebé ke importante tebes atu ensinu superiór ida atu sai susesu. Primeiru, fasilidade. Sala de aula ne'e tenke sufisiente para estudante sira bele tuur ho dignu aprende. Segundu, fasilidade laboratóriu. Ne'e tenke mós adekuadu. Terseiru, rekursu ema, dosente sira. Dosente. Dosente sira ne'ebé ke nia númeru ne'e tenke natoon, ho kapasidade, koñesimentu sientífiku ne'ebé ke natoon. Depois, ida importante ne'e mós, kapasidade finansas para atu garantia sustentabilidade instituisaun. I to'o ohin loron, iha fatores haat ne'e, DIT kuaze forte tebes. Ida-ne'ebé, durante jornada DIT nian tinan 20 nia laran, depois rezultadu akreditasaun husi ajénsia ANAAA, ne'ebé mak halo akreditasaun DIT, rezultadu ne'ebé ke di'ak tebes. Ida-ne'e hatudu katak iha viajen DIT nian nu'udar ensinu superiór, instituisaun ensinu superiór ida, jornada, istória DIT nian konsege atinje metas sira ne'ebé ami tau tiha ona. Ne'ebé, DIT hasoru susesu ne'ebé ke boot tebes. I ba oin, DIT sei susesu liután. Di'ak, ita fila fali ba serimónia graduasaun, katak iha graduasaun tinan ne'e ho tema maka Hametin Kualidade Hanorin, Peskiza no Servisu Komunitária ba Edukasaun ida ne'ebé inkluzivu iha era dijitalizasaun ho integradu iha Timor-Leste. I tema ne'e nia sentidu oinsá? Ya. Pilares edukasaun ensinu superiór maka hanorin, peskiza, no serví komunidade, servisu komunitáriu. Liuhusi ida-ne'e maka ita bele hametin kualidade. I agora, era agora ne'e era ne'ebé ke ita dehan tama-tama iha sidadaun dijitál. Entaun, ita uza rekursu ne'ebé ke iha, hodi fasilita meius oinsá mak hametin kualidade liuhusi pilares tolu. Ne'ebé, ita haree hanorin, bele ita uza dijitál. Ita bele iha uma, estudante sira bele uma, dosente bele uma, bele hanorin. Diskusaun kona-ba traballu ruma, uza meius. Sin, uza meiu dijitál. Depois, peskiza. La presiza bá to'o kompañia. Kompañia sira ne'ebé agora daudaun ninia informasaun iha internet, ita bele uza meiu sira asesu. Servisu komunitáriu. Oinsá ita hetan dadus kona-ba komunidade, komunidade nia naran sira dezafius, ninia obstákulu, ninia susesu ne'e ne'ebé. Ita bele asesu liuhusi média dijitál. Nah, sira haree STL agora dijitál. Ha'u hakarak haree STL nia notísias, ninia jornál, ha'u bele asesu husi dijitál. Liuhusi meius ida-ne'e, ho teknolojia ne'ebé ke avansadu tebes, ita bele hametin kualidade instituisaun. Dijitalizasaun ne'e de'it rasik aplika ona ba sira iha? Sin, kualidade, durante COVID nia tempu, tempu COVID nia laran, ne'ebé ema labele sai husi uma. Entaun universidade ami lori fila ba uma. Reitór servisu husi uma, vise-reitór servisu husi uma, dekanu servisu husi uma, organiza servisu husi uma. Entaun, oinsá prosesu aprendizajen la'o nafatin, garantia kualidade nafatin. Ya, uza, aproveita naran sira plataforma dijitál hodi fasilita prosesu aprendizajen. Tanba ne'e, durante pandemia nia laran, DIT bele la'o di'ak. Inan-aman sira mós bele akompaña husi uma, oinsá oan sira bele aprende liuhusi prosesu aprendizajen dijitál. Feedback husi estudante sira mós. Di'ak, problema ka dezafiu saida de'it mak ita hasoru durante ne'e, i solusaun atu rezolve problema hirak-ne'e, ka medida saida mak ita foti bainhira hasoru problema hirak-ne'e? Agora problema ida maka ita Timor, kultura ita Timor ne'e, kapasidade foti risku ne'e kuaze ki'ik tebes. Kapasidade foti risku. Jadi, menghadapi tantangan, ya? Tá. Kapasidade foti risku ne'e kuaze fraku tebes. Entaun, ita-nia, ema ne'e, ita-nia naran saida, empreendedorizmu ne'e númeru uitoan. Businessman ne'e uitoan. Bisnis ne'e risku. Agora, ita Timor ne'e kapasidade foti risku ne'e ki'ik tebes. Entaun ema labele posibilita ita-nia ema para ema empreendedór ne'ebé ke barak. Entaun, oportunidade servisu ne'e uitoan. Tanba kompañia tenke barak, bisnis tenke barak, maka oportunidade servisu ne'e barak. Agora, ó hakarak tama ba bisnis, kapasidade foti risku ne'e tenke iha. Lae, tanba bisnis ne'e sempre la'o hamutuk ho risku. Terus, entaun, ida-ne'e. Entaun, ita atu forma ita-nia ema atu sai empreendedór, difisil. Tanba ne'e mak tinan ba tinan repete ba repete, mosu mak Oscar Lima, Julio Alfaro, Nilton Gusmão. Repete mak sira hela de'it, tanba ema foun, empreendedór foun la iha tanba saida, kapasidade foti risku ita. Agora, oinsá ita kurríkulu ne'ebé ke kurríkulu, liuhusi kurríkulu ne'e, ita bele muda sosiokulturál ita-nia komunidade. Tanba sá mak ita kapasidade foti risku ne'e ki'ik tebetebes? Tanba mais ita-nia kultura. Ita-nia kultura, hanorin halo sá. Ida foti desizaun mak sé, mak katuas sira. Liafuan ida katuas. Ita sira iha ne'ebá rona de'it. Entaun dala barak iha servisu fatin ne'e, xefe de'it mak foti. Katuas mak foti de'it ona desizaun. Ita-nia tuir de'it. Entaun, ida-ne'e mak halo Ne'e dezafiu. Dezafiu ba ita-nia joven sira. Entaun, labele tiha iha ne'e. Maibé kampaña ne'e, kampaña nasionál. Bele hatún liuhusi kurríkulu, liuhusi atividade akadémiku, non-akadémiku, ita halo kampaña. Atu nune'e bele muda ita-nia valór kulturál ne'ebé. Relasiona ho asuntu ne'e katak empreendedorizmu ka buat sira hotu, ita haree katak tinan-tinan universitáriu sira prodús graduadu barak. Maibé ida-ne'e la abarka, la naran saida, ho kampu de servisu ne'ebé iha. Oinsá ita-boot haree? Hanesan ne'e. Ita-nia problema ida mak ita liga universidade ho kampu de traballu. Ema mai universidade aprende siénsia. Ema aprende siénsia. Siénsia ne'e la haruka sira bá para buka servisu. Nia bele kria rasik matenek ne'ebé ke nia, nia bele muda rasik kampu de traballu. Agora, nia hahú loke kampu de traballu nian, ne'e signifika nia empreendedór. Se empreendedór mak ohin kapasidade foti risku. Kapasidade foti risku. Ema Timor kapasidade foti risku ne'e ki'ik tebetebes. Ki'ik. Tanba ne'e mak gosta duplika ema nia, viziñu sosa bis, nia mós tenke sosa bis. Tanba nia halo buat seluk ne'e risku. Nia sei kopia. Terus kan? Tanba ne'e, nusá maka ema hotu-hotu hakarak tama funsionáriu públiku? Tanba nia labele hahú bisnis tanba kapasidade foti risku. Ba, agora ha'u husu took ita. Sé mak bele hahú servisu hanesan STL? Señór Salvador, ida-ne'e hela de'it. Timor Post, maka ida-ne'e hela de'it. Labele mós tanba kapasidade foti risku. Oke, di'ak, oinsá ita fila fali ba iha DIT ne'e rasik, oinsá ho rekursu no mós fasilidade ne'ebé DIT iha daudaun ne'e sufisiente ka lae? Agora daudaun, ami investe maka'as mós, além de rekursu ema, dosente sira, investe maka'as iha fasilidade, liuliu sala de aula ou laboratóriu. Ita haree edifísiu ne'ebé agora andar lima. Ida-ne'e para atu adekuasaun fasilidade sala de aula, no mós fatin prátika, laboratóriu ne'e adekuadu. Ne'ebé, fatin ne'e agora, fatin atu sala de aula mós sufisiente. Fatin ba laboratóriu sira mós sufisiente, laboratóriu ekipamentu sira mós sufisiente. Agora, sufisiente ho númeru estudante ne'ebé númeru estudante ne'ebé ke iha. Depois, númeru dosente sira mós natoon. Maibé aban-bainrua kuandu númeru estudante sa'e, tanba fiar husi inan-aman sira, entaun tenke prepara para atu nune'e estudante sira mai bele aprende ho di'ak ne'e, ho dignu, ho fatin ne'ebé ke di'ak, sira tuur dignu para aprende. Aprende saida? Aprende para atu hariku, habelar, deskobre siénsia ne'e rasik, liuhusi atividade tolu ne'e. Aprendizajen, peskiza, no serve komunidade. Di'ak Reitór, ne'e asuntu uitoan, Timor-Leste sai ona membru observadór ba ASEAN ne'e rasik. Oinsá ho preparasaun DIT nian, em termos de preparasaun estudante sira, dosente, no mós departamentu sira ne'ebé DIT rasik iha, hanesan turizmu, atu hasoru situasaun ne'e rasik, Timor-Leste sai ona. Observa, ita sai ona nasaun, maibé observadór. Observadór, maibé ema ASEAN dehan katak ita membru ASEAN ba dala 11. Signifika komunidade ASEAN rekoñese ita. Maibé tanba prosesu administrativu, ita liu tranzisaun ida. Molok tinan oin atu hetan sai full membru efetivu, ha. Oinsá prepara? Sai ona, sin. I husi ensinu superiór, nu'udar instituisaun ensinu superiór, se ita tama, iha mós tenke tau, tanba ita Timor-Leste nu'udar sosiedade ida, komunidade ida, atu tama ba iha komunidade ASEAN. Signifika atividade sosiokulturál. Edukasaun ne'e atividade sosiokulturál. Ne'e mós tenke uniforme ho komunidade ne'e, rejiaun ne'e. Ninia kurríkulu, ninia National Qualification Framework. Ne'e tenke uniforme ho ema nian. Lae, lae, lae. Ita labele tama ba ASEAN. Ita forma rekursu ne'ebé atu servisu fali iha Áfrika. Entaun ita haree fila fali ita-nia kurríkulu. I kurríkulu ne'e tenke kurríkulu ne'ebé ke dezenvolve para membru ASEAN sira rekoñese ó-nia lisensiadu sira, ó-nia mestradu sira, ó-nia doutoradu sira. Se lae ita-boot nia diploma, ba Indonézia ne'e la rekoñese. Tanba sá mak la rekoñese? Tanba kurríkulu ne'e ke ita dezenvolve, ne'e kurríkulu ne'ebé nian. Loos to? Agora, Indonézia nia ema mai servisu iha ne'e, ita rekoñese nia diploma. Maibé ita-nia ema ba ne'ebá nia la rekoñese, entaun, oinsá, ema nia ema mai servisu iha ne'e, ita-nia ema ba ne'ebá labele servisu, tanba nia diploma ema la rekoñese. Tanba saida? Nia kurríkulu. Ne'ebé. Sin, ne'ebé. Kurríkulu ita tenke haree. Presiza hadi'a? Kurríkulu ASEAN, presiza hadi'a. Kurríkulu ASEAN. La'ós ita labele sai membru. Membru ASEAN. Depois. Signifika katak husi Ministériu Edukasaun tenke haree fali kurríkulu ida agora nian? Sin, tenke haree fila fali. Haree fila fali. Oinsá kurríkulu ne'e adapta kualifikasaun nasionál ne'e ba iha ASEAN. Tanba ita hakarak ne'e movimentu ema, ou movimentu sasán iha ASEAN. Ita hakarak tama ASEAN, ita labele halo keta fali. Ne'e, orsida bele hetan problema. Entaun, com certeza, rekursu ne'ebé ke, rekursu liuliu ema ne'ebé ke ita prodús ne'e, sira bele, sira tenke rekoñese. Tanba ASEAN ne'e, ita hetan, orsida ita hetan oportunidade ne'ebé ke barak. I husi DIT rasik oinsá preparasaun ba liuliu ba dosente no estudante sira karik oinsá, hasa'e tan ritmu hanorin nian ka oinsá para Kuaze kona-ba naran sira karga orária, kuaze hanesan. Ita atu matenek ne'e, estuda ne'e oras hira, tama sala laran ne'e oras hira ne'e, kuaze uniforme. Maibé, iha sasán-sasán espesífiku ne'ebé ke ita tenke adapta ita-nia an ho ASEAN. Iha área edukasaun mós hanesan. Ita tenke adapta ita-nia an. I adota buat ruma husi ne'ebá, hatama iha ita-nia kurríkulu. Ezemplu hanesan ne'e. Servisu basic parseria ho universidade ASEAN. Depois, ita mós loke ita-nia espasu universidade, ba dosente sira ne'ebá mai hanorin iha ne'e. Depois, joint research. Depois, students exchange. Pertukaran be mahasiswa. Estudante, ita ba ASEAN, ASEAN ne'e tama iha ne'e. Movimentu sira-ne'e ita tenke akomoda iha ita-nia kurríkulu. Ita-nia planu DIT nian iha? Sin. Kan la'o hela. Sin. Study tour agora kan hotu. DIT ba ASEAN. Ba nasaun-nasaun sira ASEAN. Ami konvida profesór sira, iha ami-nia mestradu, dia 29 agora, doutoramentu loke. PhD loke ne'e dia. Ami konvida profesór sira ASEAN mai katak. Ne'e signifika katak ita rekoñese profesór sira ne'ebé ke iha ASEAN. I ita koko integra ita-nia prosesu aprendizajen ne'e tama ba iha ambiente ASEAN ne'e. Ne'e maka DIT halo. I espera, iha tinan hirak mai, ita hahú ona ensinu superiór ne'e hahú ona, oinsá servisu maka'as liután, hodi hola parte nu'udar komunidade ASEAN. I oinsá perspetiva DIT rasik ba oin? Perspetiva DIT nian rasik ba oin, haree ba Timor-Leste ne'ebé hanesan ne'ebé ba? Atividade barak tenke liga ho komunidade ASEAN. Atividade sosiokulturál envolve edukasaun. Tama ASEAN. La presiza aprende to'o Brazil kona-ba matemátika. Matemátika iha Indonézia mós iha. Baratu. Oke, di'ak, ikus liu mensajen ita-boot nian ba inan-aman sira ne'ebé nia oan atu gradua, atu nune'e mensajen hodi fó fiar nafatin ba inan-aman sira hodi haruka sira-nia oan atu kontinua estuda iha DIT rasik, saida mak ita-boot garante ba sira? Di'ak. Primeiru hato'o parabéns ba inan-aman sira tanba konsege kuidadu joven sira. Liuliu oan sira ne'ebé ke tau fiar mai iha DIT, dia 29 agora sira bele formaliza sira-nia estudu iha DIT. I segundu, lori família boot DIT nian, ha'u nu'udar reitór mós hakarak hato'o agradese wa'in, obrigadu ba iha inan-aman sira, tanba tau fiar ba iha DIT, nu'udar fatin ne'ebé ke merese duni ba ninia oan sira, atu prepara sira-nia, prepara bukae ba sira-nia oan sira, liuliu matenek ne'ebé ke sira iha. Tuir fali mai, ha'u mós hakarak hato'o ba inan-aman sira katak kontinua tau fiar ba iha DIT ba oin. Nafatin haruka oan sira mai aprende iha DIT. Ninia kolega sira barak ona uluk eskola iha ne'e, balu gradua ona, barak masih iha ne'e. Oan sira kontinua haruka mai iha ne'e para, tanba liuhusi área edukasaun, ninia retornu ne'e garantidu. Futuru ne'e bele nabilan. Matenek. Ne'ebé ha'u konvida nafatin inan-aman sira, haruka nafatin oan sira mai aprende iha universidade, liuliu iha DIT. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa Dada Lia ba edisaun ohin. Ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho tópiku ne'ebé la hanesan. Obrigadu, señór. Obrigadu. Loraik. Loraik.